Ribuan warga California Selatan diminta untuk waspada dan segera mengungsi lantaran kebakaran yang melanda wilayah tersebut masih terus terjadi. Sejumlah wilayah bahkan saat ini berada dalam situasi yang sangat berbahaya. Hal ini diungkapkan oleh ahli meteorologi Ryan Kittel pada Selasa, 14 Januari 2025. Kittel menyebut jika semua tanaman dalam kondisi kering dan siap terbakar. Oleh karenanya, kebakaran dapat menyebar dengan cepat. Bahkan, kebakaran baru dapat dengan cepat menjadi masalah. Kini, bahaya bermuncul di tengah kebakaran hebat yang melanda Los Angeles. Disebutkan, angin kencang dapat menerbangkan abu beracun. Petugas kesehatan mendesak semua orang untuk mengenakan masker. Anish Mahajan dari Departemen Kesehatan Masyarakat setempat menyebut, abu yang terbang bukan sekedar tanah. Menurutnya, debu halus tersebut berbahaya karena dapat mengiritasi atau membahayakan sistem pernapasan dan bagian tubuh lain tempat itu mendarat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.